Stoig se imram na hóiges féile alín agus scríbnachta, so détá rá an chinál óidirtún pluisiúna anyway gur alín tá an. Feice tú ar an fís go raibh muid de pléile an silly strings dahanana agus bubbles chodáiste agus bhí just áhraicin. So détá rá gur suirt alín tá an. Right, má ahar páiste inín máthair, gatan le chéile leart agus a déanamh cumarsáid is seo mar thóg an óthach. I'd say beidir go raibh tarraingt a rís ar dad fáistin seo inniu le tistí. So is seo mar réisin de beag. Dúpar sé. Tá mé seach an Cairlín líneachta thuirt de Drownpáistí i lexicon an leirlinn seo nunéirí agus tá sé marall gur bhfuil mé an Comórtas Textco an nura. Ach an bainte smúta ag an cinál ólacht sin ní héon ólacht a chuir se an gailge agus a bheith ag measca an gailge agus sprí le chéile, so me ceapach bine rud a smú faoi an féile se agus faoi an stuff a bhíon misisiúna ar is ólaí mé. Tá anna bhéim agus anna hábhacht i mórm se le alín. Is féidir gach na bhúna tríd alín, cúpla éiscach beag, but tá alín anna hábhaach. Bhí cheart a gachtainna é dhéanamh ó hús agus lenach leis agus solta bantas. Well, is cuimhnm gur bé an tarraingt agus an alín mar an rud is fearlam fádas bhí mé óg agus nuair bhí mé am fáis féin bhí mé just ag gcónaí ag tarraingt is ag freastal ar Cairlín mar seo agus is dóigh gur rud ionanta spríal agus spéisiúil gur féidir le páisí déanamh agus is dóigh gur garíonn sé leis an Ferbert páirsantaachta agus Ferbert Alína agus rudí mar sin agus harcí haar éon eile bíonn sé spríaldómh agus is dóigh go bhfuinigh sin soltas. Mar dúirt meas even an mes agus preiseach, so an ceannas fearlam an nó ná an volcano cínte le an fairy liquid agus an bubbles chudácht phléasc sebeach nach bhfuil se an sílal agus hena sem máil an na gasir. Níar go déine se lena tuisi mar mé gur balla vinegar a blu go bhile ach bhí an sprí amsa.